Tere, hea vaataja! Mul on hea meel kutsuda sind meie teises saates kaasa mõtlema teemal, milline on elamisväärne Eesti riik. 20 haritlast ja kultuuritegelast on oma allkirja vastavale algatusele andnud. Me küsime täna, mis motiveeriks Eesti noori end selle riigiga jäädavalt siduva. Teemat kommenteerivad meie stuudiokülalised, kelleks on kodanikuaktivist Brit Kerbo. Pöördumisega soovime arutlusele tuua ka tabuteemad. Meie algatajate seltskonda ühendab keskmisest tundlikum sotsiaalne närv. Tartu linnavolikogu Reformierakonna fraktsiooni esimees Mihkel Lees. Reformierakond on aastate jooksul hakanud üha enam tegelema sotsiaalsete dimensioonidega ja see pole halb. Riigikogu liige Liisa Pakosta. Liiga tihti tähendab lapsevanemlus seda, et seni enam-vähem toime tulevast inimesest saab sotsiaalabi objekt. Kodanikuaktivist Siim Tuisk. 47 000 hallipassiga Eestis sündinut peaks saama võimaluse kodakondsust taotleda ilma lisatingimuseta. Siim, sina kirjutasid alla ka Harta 12-le, et sellest pole viimasel ajal mõnda aega midagi kuulda olnud, et mille poolest praegune algatus sellest hartast erineb? Olukord iseenesest on teistsugune, et siis kui harta sai kirjutatud, siis oli tegu mitte päris just revolutsioonilise, aga kindlasti palju pingelisema hetkega. Praegu tunnetavad võib-olla seda vastutust tuleviku ees ja seda nagu mitte kuhugi suunduvat progressi pigem nagu haritlased ja mitte võib-olla niivõrd palju need inimesed, kes 500 päeva tagasi siis tänavatele tulid. Kas ta erineb ka sisu poolest? Kindlasti erineb sisu poolest, et need inimesed on teinud selle hoopis teistsuguse, hoopis põhjalikuma, et hartat, kui me tegime, siis see oli ikkagi, ütleme siis, kogu selle võimaluste vahemikku, mis tol hetkel eksisteeris, põhimõtteliselt uus partei või valitsuse tagasiastumine või muud selles, et selle ära kanaliseerimine nagu viide meie meelest tol hetkel kõige põhilisemasse probleemi, millest praeguseks muidugi siis homme jõustub teine seaduse parandus ja ega tulevik väga roosiline selles mõttes ei paista. Hea vaataja, enne veel, kui me edasi süüvime, võtame selle algatuse tükkideks lahti ja vaatame, millega tegu. Kas Eesti võib lähiaastatel muutuda tõeliselt inimese keskeks riigiks? Algatus elamisväärne riik sõnastab selgelt, et ühiskonna edenemiseks ja parema elujärje saavutamiseks on vaja väljuda poliitilisest ummikseisust. Ühiskonnas on tajutav soov uute ideede ja jõudude järele, kuid praegune parteiline eliit ei ole selleks võimeline. Algatus keskendub Eesti kultuuri, sotsiaalelu, demokraatia ja majanduse edendamisel. 20 allakirjutanut leiavad, et Eesti tulevikule mõtlevate kodanikena on nende kohustus sekkuda ja avada diskussioon Eesti strateegiliste valikute üle. No, Brit, mida sina arvad väitest, et enamik allakirjutanutest on varasemalt juba sarnastes ettevõtmistes osalenud ja on tegelikult üks väike grupp inimesi, kes soovivad ise poliitikasse minna? No nende 20 allakirjutanu hulgast kindlasti ei saa öelda, et kõik nad soovivad minna poliitikasse või uut erakonda teha. Et see tekst sündis ikkagi selles mõttes maailma valust. Ja see tekst on see, mis ühendab just seda seltskonda. Kui nüüd võtta nii, et just kui kõik kogu aeg samad inimesed kritiseerivad, siis jah, muidugi on seal samu inimesi, kes on varasemalt alla kirjutanud, nagu siin Siimki kas või Miks need inimesed uuesti midagi teevad? Järelikult ei ole piisavalt muutusi vahepeal olnud. Järelikult tuntakse endiselt, et midagi on valesti. Ja aga see siiski ei välista, et vähemalt osad inimesed allakirjutanutest võiksid soovida poliitikasse ise minna? Ma kindlasti seda ei välista. Et ma ei välista ka kuidagi moodi seda, et ma ise ühel päeval poliitikas veel aktiivsemalt kaasa teeks. Aga ma lihtsalt kindlasti rõhutaksin seda, et see 20 inimest, kes kirjutasid, et nendest ei hakka nüüd mingisugune uus partei tulema. Et neid 20 inimest ühendas ainult see tekst. Aga poliitikas iseenesest ei pea ka kaasa tegema just nii, et sa liitud mingisuguse parteiga või ehitad ise ühe uue. Et ma usun, et teie viimases saates vast oli sellest juttu, et ka kodanikuühiskonna tasandil saab üht teist ära teha. Aitäh! Liisa, teie erakond oli sel hetkel valitsuskoalitsioonis.
mille vastu see algatus nii-öelda sisuliselt suunatud on. Kas see on teie meelest õigustatud? Minu arust on väga õigustatud, et IRL oli koalitsioonis. Pean silmas algatust praegu. Aga algatus, ma ei ütleks, et see on kellegi vastu. See on konstruktiivne ettepanekuid sisaldav dokument. Pigem mind teeb murelikuks näiteks see, et kui me võtame laste teema, siis seal ei ole mitte ühtegi uut ettepanekut. Vaid kõik need ettepanekud, mis on isegi seadustes kirjas, aga miskipärast neid ei täideta. See, kui me oleme jõudnud nii kaugele, et meil on terve rida asju ka seadustes kirjas ja ikkagi see teenus ei jõua inimeseni või ikkagi see lahendus ei jõua inimeseni, et siis tuleb tõesti mõelda, et milles see probleem on või kuidas seda lahendada. Kas see tähendab seda, et midagi sisuliselt uut me sellest algatusest teada ei saanud? Ei, kindlasti mitte. Seal on osad teemad, mis pakuvad erinevaid lahendusi, erinevaid siis sellele, mida näiteks IRL on toetanud. Näiteks kodakondsuspoliitika. Et kodakondsuspoliitikast tulnud ettepanekud on tõesti sellised, mis kiiresti laiendaksid Eesti kodanike hulka, aga kui ma vaatan sündmusi praegu Ukrainas või Krimmis, siis paljuski need sündmused on olnud see põhjus, miks me oleme hoidnud oma kodakondsuspoliitikat sellisena, nagu ta on, üsna konservatiivsena. Ja kui me vaatame näiteks naaberriiki Venemaad või kui me vaatame riike lääne pool, siis tegelikult on seal kas veel konservatiivsem või vähemalt sama konservatiivne kodakondsuspoliitika, et see on julgeoleku küsimus. No poliitikud küsivad tihti, kui on ka varasemalt sellest algatusest räägitud, et kõik on väga kena, me kõik soovime elamisväärset riiki, aga andke meile need konkreetsed lahendused, mida me saame ära teha täna, nüüd ja kohe. Siin. See, et täna nüüd ja kohe ühe seadusega ei muuda sa tegelikult riiki. See, mis tegelikult muudaks riigi elamisväärseks, on see, kui palju rohkem inimesi võtaks selle omanikutunde, et nemad on osaliselt süüdi selles, et praegune olukord on siiamaani jõudnud. Et nende vaikimised, nende käega löömised on tegelikult viinud selle siia olukorda ja isegi sellisel juhul, kui teha nagu mingi kampaania või mingi muu selline järsku sündinud liikumine, kui seal ei ole tegelikult nagu pikaajalist kodanike poolt et nad tunnetaksid, et see on nende jagatud vastutus ka, et nemad peaksid ise olema teadlikumad ja ise mitte ainult kord 4 aasta jooksul kellegi valima, vaid ennast jooksvalt enda huvialadega kursis hoidma, et kus midagi toimub, siis see iseenesest, kui selline muutus tõesti üleöö toimuks, siis jah, meil oleks koheselt nagu parem riik. Meil on ühiselt jagatud minevik nii vabaduse ajal, kus Vene-valged võitlesid meiega koos, kui taasiseseisvumise ajal, kui päris paljud nendest samadest inimestest hääletasid tegelikult Eesti iseseisvumise poolt või toetasid seda enda tegevusega, siis mitte alati kõik ei saanud nendest kodakondsust ja mitte alati ei olegi see olnud nagu niivõrd väga see, et kas neil on nüüd võimalik teha siin see eksam või teine, vaid pigem see, et kas riik on üldse tunnustanud, on märganud neid. Me tuleme selle kodakondsusseaduse juurde hiljem veel tagasi, aga sa mainid, et ei teki seda omanditunnet riigi peale mõeldes, et ilmselt sa pead silmas ka seda suhestumist. Et ma küsiks näiteks, Liisa, võib-olla te oskate kommenteerida, kuidas on tänapäeva nii-öelda selle laulva revolutsiooni generatsioonil selle suhestumisega Eesti riigiga? Teie hinnangul? Uus põlvkond tuleb alati uue värske nägemusega ja see on tegelikult väga positiivne, et me näeme oma pere vanemate laste pealt, et neil on palju asju, mida nad näevad võib-olla teistmoodi kui meie vanade kändudena. Ma küsin kohe, mis need on? Meie vaatame, ma võtan kõige lihtsama asja, toit. Et kui mina vaatan toitu ja mõtlen tagasi oma üliõpilaspõlvele, siis ma meenutan seda, kuidas ma käisin läbi 4, 5, 6, 7 ühiselamu tuba, enne kui ma jõudsin 8, kust ma sain laenata viiluleiba. Sest eelmistes ei olnud ja kartuleid praadisime me veega ja see oli väga luksuslik õhtusöök. Kõlab umbes, et nüüd on vana inimene sattunud, eks ole, noorusmälestustesse. Aga ma vaatan meie pere vanemate laste pealt, et feta juuste ilma basiilikuta. Et
see maailm on nagu täiesti teise koha peal. Ja ma ei ütle, et see on vale, vaid see lihtsalt on niimoodi. Võib-olla sellepärast ongi eriti aktuaalne praegu küsida, et mis motiveeriks tänapäeva noort, kellel on kõik võimalused, uksed on lahti, motiveeriks teda selle riigiga suhestuma, ennast sellega siduma, oma tulevikku siin nägema, et kui tõesti vorsti kättesaadavus poeletil ei pane enam käsi kokku lööma. Et Mihkel, mis sina arvad? No mis ikka inimesi motiveerib ühes riigis olema? Et kindlasti motiveerib inimesi sissetulekud, kindlasti motiveerib inimesi see, et neil oleks selles riigis turvaline elada. Kindlasti motiveerib eriti noori inimesi see, et neil oleks võimalik selles riigis lapsi saada, lapsi kasvatada. Et räägime kas või näiteks lasteaiakohtadest, et noortel emadel oleks võimalik panna enda lapsed lasteaeda, et neil oleks võimalik tööd teha. Et need on kindlasti need asjad, mis motiveerivad. Ja tegelikult kui uuriti nüüd väljarände potentsiaali, mis õnneks on veidike langenud 2013. aastal, siis seal toodi ka või noored tõid välja, et kõige rohkem hoiab neid Eestis pere ja sõbrad. Ja tegelikult see soovitus, ma arvan, üks paremaid soovitusi olekski see, et me tekitaksime noortel inimestel võimalikult head võimalused saada lapsi, kasvatada lapsi. Jah, kiire kommentaar. Et see võimaluste rohkus, mis on Eestis, kus teised inimesed räägivad sama keelt või räägivad ka vene keelt, et kindlasti ma ei tahaks seda kahte kogukonda või rohkemagi kogukonda vastandada. Et palun mitte valesti aru saada. Aga see võimaluste rohkus, mis tegelikult Eestis on, et sa võid liikuda tööle, teisele töökohale ja sul on inimesed, keda sa võib-olla tunned või keda tunnevad sinu, ma ei tea, sõbrad, vanemad, et sul on mingisugune sotsiaalsete suhete võrgustik ja sa sõidad Tallinnast Tartusse, sa ei ole võõras, sa oled ikka seesama oma. Ideaalne noorele inimesele võiks ju olla see, et sa õpid, sa täiendad ennast välismaal, mõnes teises riigis, mõnes teises kultuuris, võib-olla ka tööalaselt täiendad seal, liigud siia tagasi, et siin on midagi oma, inimesed, kes räägivad sama keelt, mida sina räägid, on samas kultuuriruumis, kus sina oled ja see kõik on nii lähedane ja oma hea elukeskkond, puhas loodus. Me tuleme hetkeks algatuse juurde tagasi. Mihkel, sina kuulud Reformierakonda. Kui sa oled selle algatuse nüüd läbi lugenud või vähemalt põgusalt sellega tutvunud, kas võib jääda kumama mulje, et tegemist on justkui selliste natuke veidi vasakpoolsete väärtustega? Ega otseselt ei jää kuvama seda muljet ja tegelikult on mul ka väga hea meel, et on inimesi, kes mõtlevad kaasa, kes soovivad Eestis elu paremaks teha, kes mitte lihtsalt ainult ei vingu, vaid tõepoolest mõtlevadki sellele, millised oleksid Eesti jaoks head lahendused. Väga sümpaatne on mulle siin Briti algatus Maha Tallinna TV raha lasteaedadele näiteks, ehk siis seesama lastehoiu ja lastega tegelemise võimaluste suurendamine. Et ei, kaugele sellest, et tegelikult mida rohkem mõtteid, seda parem. Ja mina nüüd kindlasti ei jagaks, ütleme, seda arvamust, mis võib-olla vahepeal on jäänud kumama, nagu erakonnad või parteid kardaksid kuidagi uusi mõtteid või kardaksid uusi ideid. Et ei, väga kaugel sellest. Uued mõtteid, ideed on teretulnud, aga mida ootaks ja loodaks, on alati see, et ei tehtaks ainult kriitikat, vaid tuldaks välja ka konkreetse positiivse programmiga. Et kriitikat teha on hea, aga konstruktiivne kriitika on see, kui nähakse, mis on valesti ja tehakse ka ettepanek, kuidas seda parandada. Sa ütlesid hiljuti meedias, et Reformierakond on hakanud tegelema sotsiaalsete dimensioonidega ja see pole halb. Mida see tähendab? Reformierakond on säilitanud läbi aegade teatud põhimõtted. Näiteks see põhimõte, et me ei lase riigivõlga liialt suureks, et me üritame hoida eelarve tasakaalus. Tulevaste põlvkondade arvelt ikkagi elamist õigeks ei pea. Aga mis puudutab nüüd sotsiaalseid dimensioone, siis kindlasti näiteks vanemahüvitis, mis võimaldab lapsevanematel 1,5 aastat lapsega kodus olla. Lastetoetuse tõus. Siin võiks öelda ka IRL-i ka koostöös või algatusel tehtud tasuta kõrghariduse. Ma teeks pärast mõned remargid sellele. Pensionitõus, et mul on tunne, et Reformierakond on hakanud vaatama natuke sotsiaalsemalt.
Liisa, me võtame teie remargid kohe, et miks tuleb lastetoetuste tõus nüüd uue koalitsioonipartneriga ja mis seda varasemalt pidurdas? Varasemalt pidurdas seda Reformierakond. Meil õnnestus suure võitlusega sisse saada vähemalt üldine lastetoetuste tõus alates 3. lapsest, millel oli ka Reformierakond tükk aega vastu. Aga see õnnestus siiski ära teha ja tegelikult meie nägemust mööda oleks võinud see tõus olla märksa kiirem juba siis, aga siis oli Jürgen Ligi, kes laiutas käsi, ütles raha kuidagi ei ole, mitte kuskilt leida võimalik ei ole. Ja teiseks saavutuseks, mis me peame, tõesti, kus oli suur võitlus 2 koalitsioonipartneri vahel, oli see, et mitte arvestada siis lapsetoetusti sotsiaaltoetuste puhul arvestatava sissetuleku hulka, mis oleks täiesti nullinud selle mõju lastega peredele. Vanemahüvitise mäletatavasti tegi seaduseks siis minister Pomerants ehk IRL ja ka vanemahüvitise nüüd viimatised muudatused, mis sai tehtud siis selle töötamise ja lapsevanemaks olemise parema ühitamise nimel, samuti suure võitluse tulemusena, aga mul on hea meel, et need praegu siis lõpuks ometi jälle tõusid. Mul on kahju, et ära rikuti see hästi pikalt ennast õigustanud mudel, kus siis lapse toetus on nii-öelda kordsetena ja nendele peredele, kes seda kõige rohkem vajavad, ehk alates 3. lapsest on tõus tegelikult ainult võrreldes kehtivate seadustega 4,1 eurot, mis on ilmselgelt liiga väike. No siiski ei ole see vajaduspõhine printsiip ka mitte kuskile kadunud, et kuigi tõepoolest ka mitte vajaduspõhine toetus tõuseb esimese ja teise lapse puhul siis 19 eurolt 45 euroni, siis ikkagi vajaduspõhiselt see kahekordistub ja 3. lapse toetus on siis 100 eurot. Et ma pean tunnistama, võib-olla ka mulle meeldiks rohkem, kui see lapsetoetus oleks veelgi vajaduspõhisem. Aga eks ka koalitsioonis tuleb teha kompromisse. Aga ma küsiksin Valu algatajate käest, et kuidas teie näete nüüd uut koalitsiooni, kas see võiks rohkem soodustada teie ettepanekute elluviimist? Ma muidugi väga tahaksin Mihklile oponeerida. Need võib kombineerida. et kas ta soodustab? No kui nad nüüd siin alustavad näiteks, meil küll seda kirjas ei olnud, aga meil oli hulk juttu sallivusest, et kui nad näiteks alustavad ka sellest, et tsiviilpartnerlusseadusega edasi minna, et see ei ole ju positiivne märk. Lastetoetuste tõusu sellisel moel, nagu nad seda praegu tegid, ma ei toeta. Ma toetan seda rohkem vajaduspõhiselt ja ma ütleksin nii, et paljud teenused on selle kõrval tagamata, et mina sellisel moel ma kindlasti seda lastetoetuste tõusu ei toeta. Aga mis ma tahaksin Mihklile öelda on seda, et kui ma siin kuulan, siis mul tekib tunne, et ega sa vist Reformierakonda ei esinda, et sa esindad ise ennast. Sellepärast, et sa ütled, et väga tore on ju kõik see laste teema ja sa kiidad mu kampaaniat. Aga ma võin sulle tuua ühe näite masuajast, et kuhu siis esimese raksuga kärpekäärid läksid. Nad läksid ikka sinna lasteaiaprogrammi igale lapsele. Et ma saan aru, et tegelikult see on omavalitsuste kohustus tagada lasteaiakoht. Aga see on märk, see on sõnum. Et kui valitsus teeb sellise otsuse, et ta võtab esmajoonest ära raha ikkagi sealt lastele suunatud valdkondadest, see on sõnum. Ja see on sõnum potentsiaalsetele lastevanematele ja see on sõnum olemasolevatele lastevanematele, et see valdkond ei ole meile oluline. Me võtame sealt raha ära. Aitäh, Brit. Siim, sa lased pastakal kiiresti käia. Siin on päris mitu asja, et ma võib-olla ei arvaks, et panna Mihklit sellesse positsiooni, kus ta kogu valitsuse senist poliitikat isiklikult peab kaitsma, oleks päris õige. Küll aga ma leian, et on igati õigustatud võtta Reformierakonna Tartu osakonna positsioon või tehtud poliitika, kus kogu raha on suunatud pigem sildade arengusse ja lasteaedade osas oli üsna suur tühimik, nii et üks lasteaed peaaegu tahtis kukkuda või sellest tulnud suured protestid. Selles mõttes, et ma näen siin nagu palju otsesemat isiklikku seost, et ma olen väga hea, meil on kuulda seda praegu, aga kuidagi väga vähe olen näinud nagu seda eelmiste aastate jooksul. Me proovime tuua selle lasteaedade ja lastetoetuste teema noorele inimesele praegu natuke lähemale ja ma küsiksin Liisa Pakosta käest, miks teie hinnangul keskmine sünnitusiga on tõusnud 25 eluaastat 30-le, et miks täna noored naised sünnitavad hiljem ja vähem lapsi?
ma hea meelega räägin sellest lasteaedadest ka, aga konkreetselt sellele küsimusele vastates siis minu isiklik arvamus mõttes baasiks mingisuguse peotäiega demograafide uuringuid on siiski selles, et inimesed saavadki valmis oma asjadega lapse sünnitamiseks tänapäeval hiljem. Et see on paratamatus. Et see on paratamatus ja selles iseenesest ei ole mitte midagi halba. Naise fertiilne iga on, ehk siis sünnitusiga on, me vaatame ka oma esivanemate puhul, siis minu vanused sünnitajad on olnud ka mitu põlve tagasi täiesti normaalne nähtus, et see ei ole midagi halba. Ütleme, et 7, 9 või 15 last nii 30-selt sünnitama hakates enam ei jõua teha. Aga 3, 4, 5 jõuab täitsa vabalt. Kui nüüd lasteaedadest rääkida, siis ma olen täiesti nõus Britiga selles mõttes, et see teenuste kättesaadavus on võib-olla kõige olulisem. Et kui sul on rikas pere ja vaene pere ja mõlemal on laps, siis see, kas su lapsetoetus on nüüd 20 või 40 eurot, muidugi oluline. Aga see ei ole ju see raha, milleks sa last kasvatad. Aga kui sa saad, laps saab sul 1,5-aastaseks ja sa pead minema tööle tagasi, siis see rikas pere jõuab võtta vajadusel lapsehoidja või panna lapse eralastehoidu või ta suudab leida mingisuguse lahenduse. Aga sellele vaesemale perele on tegelikult see lasteaed ainukene variant, et tema saaks üldse tööle minna. Iga 4. laps Eestis kasvab üksikvanemaga peres. See tähendab seda, et sellel üksikvanemal ei ole seda last üldse, ta ei saa isegi mehega arvestada. Et see, et su see lasteaia teenus on kättesaadav, on kõige olulisem ütleme muutuja selleks, et sündivus kasvaks. Et sul on turvatunne, mu laps saab nii vanaks, ma saan tööle tagasi minna. Sest see, kuidas naine saab ühitada lapse kasvatamist ja tööd, on üleüldse kõige olulisem näitaja selleks, et lapsi sünniks. Nendes riikides, kes seda saavad hästi ühendada, on sündivus kõrgem ka arenenud maailmas, Euroopa Liidus ja nendes, kus see on keeruline või kus on takistatud või kus lasteaiakohtade kättesaadust pole, on sündivus väiksem. Lisaks võib-olla ainult selle lause siia kiirelt, et sa ütlesid kogu aeg naine ja et meest ka kõrval ei ole, et ma lihtsalt ütleks, et üks väga siuke oluline nagu lääneliku kultuuriruumi või siuke Põhjamaade, kui me tahame sinna poole vaadata, tunnus on ka see, et seda kasvatusaega jaotatakse pisut nagu võrdsemad. Et mitte alati naine ja... Ei, väga nõus. Ma lihtsalt võttes Eesti jälle statistika, et siis meil paraku tõesti see üksikvanemate osakaal on pöörane, 93% juhtudest on see. No õnneks on isa puhkus siiski ka märgatav nähtus. Isa puhkus on märgatav nähtus ja päris palju. Aga samas järjest rohkem isasid hakkab seda kasutama ja ma arvan, et on väga tänuväärne, et me oleme loonud ikkagi võimaluse ka isadele rohkem lastega koos olla. See vahe tuleb tegelikult selle koha pealt, et kui sa lähed nagu tööd otsima, nii noor inimene vaatab meid praegu, on ju, naisterahvas, ta läheb tööintervjuule, tööandjal on keelatud ta käest küsida seda, et kas sa soovid last saada või sa ei soovi last saada. Aga mõlemal on peas see teadmine olemas, et see noor naisterahvas võib-olla läheb 1,5 aastaks töölt ära. Nüüd samal ajal, kui läheb noor meesterahvas, taga ei teki üldse sellest küsimustki. See, mida Siim silmas pidas, oli tõenäoliselt see, et tõesti on näiteks 6 kuud vanema hüvitisest on see periood võta või jäta. Selle saab võtta välja ainult isa. Ja sellisel juhul on nüüd töövestlusele minnes naine ja mees, noormees ja neiu täpselt võrdses positsioonis. Mõlema puhul on tööandjal teda vaadates see risk, et äkki ta jääb mul töölt kõrvalt ära. Aga kui me muudaks selle vanema hüvitise veel ka paindlikumaks, et sa saad tõesti lapse kasvatamist ja tööd ühitada, kauks see risk üldse ära. Lapse kasvatamine puhas rõõm. Ma tahaks, kui tohib ära klaarida korraks Siimu Tartu lasteaedade kriitika. Et tegelikult oleme Tartus jõudnud sinnani, et praktiliselt lasteaias ei ole meil enam lasteaia kohapuudust. Kohapuudus on meil Tartus sõimeealiste lasteaia hulgas ehk siis 1,5 kuni 3 aastat. Ja tegelikult koostöös erasektoriga me otsime väga aktiivselt praegu lahendusi, kuidas kaotada ära ka see nii-öelda järjekord, mis on reaalselt kuskil 400-500 last.
ja nii, et me teeme selle nimel tööd, et noh, ei lagune need lasteaiad kuskilt. Võtsin just lahti siin Siseministeeriumi andmed linnaliste piirkondade toetustest. Tallinnas ja selle lähiümbruses on vajadus 2000 täiendavat lasteaia kohta, Tartu ja selle lähiümbrus 1300 täiendavat lasteaia kohta. Kallid külalised, väga suurel osal meie vaatajaskonnast veel neid lapsi ei ole. Seetõttu ma küsiksin Briti käest, kuidas sa kommenteerid sellist paradoksi, et jõukas ühiskonnas keskenduvad inimesed rohkem karjäärile ja saavad seetõttu lapsi hiljem. Aga Eestis ei ole nii-öelda, pole seda jõukust ja pole ka neid lapsi. Kuidas sa suhtud sellesse? Noh, eks meil on ju kõigil vaja turvatunnet rohkem kui ainult see lasteaia koht. Et kui palju sa tunnetad seda siin, et laste saamiseks või pere loomiseks või enda sidumiseks selle riigiga konkreetselt ma väidaksin, et on noorele inimesele ka kindlasti oluline see, et see on salliv ja selline hea avatud ühiskond. Et ei piisa ju sellest lihtsalt, et sa tead, et iive on negatiivne, et minu kohustus tõenäoliselt eestimaalasena on siia, ma ei tea, 3 last sünnitada ja siis sa vaata ainult seda, et kas lasteaia kohti on, et siis sa lähed hurraaga lapsi tegema. Et tegelikult on kogu see keskkond on ju väga oluline. Et millised on see võimalused siin näiteks tööturul, millised võimalused on sul seda karjääri luua ja see salliv ühiskond. No me liigume tegelikult selles suunas. Et ma arvan, et need asjad lihtsalt on praegu ongi meil mingisugune selline seisak, mille peale me selle teksti kirjutasime. Et justkui me ei lähe nagu päris tagasi, ei lähe nagu edasi, aga et midagi on nagu valesti. Et me tunneme, et see keskkond võiks olla kuidagi sõbralikum. Sest et tegelikult on ka mul väga palju neid inimesi sugulaste ja tuttavate hulgas, kes elavad väljaspool Eestit. Saksamaal, Luksemburgis, on käinud ära Austraalias ja ei ole ainult nii, et nad ei tule tagasi näiteks sellepärast, et nad saavad seal rohkem palka ja et siis nende elatustase siin langeks. Vaid on sageli põhjused hoopis mujal. Et kas siin ei olda piisavalt koostöövõimelised, kas siin ei olda piisavalt avatud. Ja just nimelt see sallivuse küsimus. Et kui sa ikkagi vaatad tõesti nii, et teise nahavärviga või teisest rahvusest inimene on sinu jaoks nagu midagi negatiivset. Sa mainid, et midagi peab olema valesti, kui inimesed lähevad siit ära ning sellel on väga raske vastu vaielda. Igal aastal läheb keskelt läbi 6000 noort Eestist ära. Meie toimetaja Eveli uuris, mis seisab selle taga. Me vaatame klippi. Riigikontrolli aruandes seisab, et Eesti inimesed ei tunneta, et nende elatustase oleks piisavalt hea ning nad on pettunud siinse eluolu liiga aeglases paranemises. Rahvastikuregistri andmed näitavad, et 2012. aasta lõpuseisuga elas välismaal pea 83 000 Eesti kodanikku. Väljaränne on hoogustunud just viimasel paaril aastal. Kui 2009. aastal rändlast Eestist välja alla 5000 inimese, siis 2012. aastal oli see arv 10 800. Samal ajal rändas Eestisse veidi üle 4000 inimese, mis tõttu ei rände saldo ligimale 7000 inimesega miinusesse. Peamised sihtriigid, kuhu Eestis tööle ja elama suundutakse, on Soome, Rootsi, Norra ja Ühendkuningriik. Mihkel, miks lähevad noored inimesed Eestist ära? Eks kui nüüd vaadata väljarännet sedasi pikemas perspektiivis, siis kindlasti väljarännet on mõjutanud kõigepealt Eesti liitumine Euroopa Liiduga. See tähendab seda, et noortel oli võimalik minna tööle, minna õppima samadel alustel, kui nad oleksid Eestis teinud. Ja loomulikult ülemaailmne majanduskriis, mis jõudis ka Eestisse. Väga paljud inimesed kaotasid töö, tekkis pettumus, mindi Eestist välja. Ja tegelikult kui vaadata praegu seda, et kes Eestist välja lähevad, siis suuresti on need madalama haridustasemega noored, kes võib-olla tõesti vaatamata sellele, et tööpuudus on Eestis vähenenud, vaatamata sellele, et palgad on tegelikult Eestis kasvanud, ei leia endale ikkagi piisavalt head väljundit. Kui nüüd vaadata välja rännanud inimest haridustaset, et siis tegelikult ei saa rääkida mingisugusest meeletust ajude väljavoolust.
mitte, et ma tahaksin siin öelda, et osad inimesed oleksid väärtuslikumad jääma ja teised ei oleks, väga, väga kaugel sellest. Et noored siiski pigem viimasel ajal liiguvad nii palju vähemalt, kui mina olen aru saanud, mitte niivõrd palga pärast või mitte niivõrd töö pärast, vaid sellepärast, et ennast täiendada, et juurde õppida ja ma arvan, et see on positiivne eeldusel, et need noored tulevad ka tagasi. Meie vaataja Egon Mets kirjutab meie Facebooki lehel väga murettekitava sõnumi. Tsiteerin. Põhjused, miks inimesed Eestist minema lähevad, on kaugelt rohkem kui üks. Suuremad nende seas on Eesti ühiskonna stagneerumine, hangumine, kauaaegsete võimulolijate ülbe arusaam, et riik on nüüd valmis ja mitte midagi muuta ei tohi. Noorel põlvkonnal on värskeid ideid ja hoopis teistsugune eluhoiak, aga neid ei võeta kuulda. Ja samas kurdetakse silmakirjalikult, et noored on mugavad, hedonistlikud, ei huvitu poliitikast, ühiskonnast, aga miks peakski? Päris kuri ja terav kommentaar, et mis te arvate sellisest suhtumisest üldse, Liisa? Keskmisest konstruktiivsem. Tegelikult ma vaatan seda, et mulle Riigikogu liikmena inimesed kirjutavad, mis on väga tore. Ja ma saan nädalas kuskilt keskelt läbi 5-10 kirja ikka. Ja mis ma murelikult vaatan on see, et enamasti on nende kirjade kirjutajaks vanemad inimesed. Et noored avaldavad oma arvamust siis, kui ma lähen kooli koha peale ja ütlen, et ma ennem ruumist välja ei lähe. Et ei saa ennem söögivahetunnile, kui te olete tõesti öelnud ja arvanud, mis te tahate. Ja viimati käisin näiteks Kadrina keskkoolis, kus üks täitsa algklassi poiss siis tõusis vapralt püsti, ütles, tema tahab, et muudetaks seadusandlust, mis ei luba noortel töötada piisavalt. Ja me oleme tõesti selle küsimuse näiteks Riigikogus nüüd käsile võtnud, et see ei kõlaks liigse populismina, siis see nimekiri nendest asjadest, mis inimeste kirjade peale muutmisele läheb, on tegelikult kaunis suur. Ma julgustaks kõiki vaatajaid tegelikult võtma ikkagi mitte siis enam sulg ja paber, vaid see asi kätte, millega saab kirjutada ja oma ettepanekut teele saata, et ma ei luba kõikidele, et need õnnestuvad, aga päris paljud võetakse ikkagi ette ka reaalsesse arutellu. Aga me jõuame jällegi ringiga tagasi selle punkti juurde, et noored ei suhestu Eestiga. Teile kirjutavad vanemad inimesed, muresid kurdavadki sageli vanemad inimesed. Noorematel on palju lihtsama vastupanu tee, nad ostavad pileti, nad lähevad, teevad oma Erasmuse aasta kusagil ära ja vaatavad, et päris tore on. Siin ma kohe jõndaks vahele, et tegelikult mure on vastupidine. Mure ei ole mitte selles, et oleks lihtsama vastupanu tee teha see Erasmuse aasta kuskil ära. Kui ma vaatan numbreid, siis Eesti üliõpilased peaksid palju rohkem käima teistes riikides oma neid aastaid tegemas. Eesti doktorandid, Eesti noored töötajad peaksid palju rohkem käima väljas. Kui me võrdleme ennast teiste riikidega, siis see välja liikumine peaks olema palju suurem. Me oleme ka küsinud noorte käest, miks nii vähe minnakse, 2 probleemi tuuakse välja. Üks on keeleoskus, mis siiski jääb vajaka ja teine on rahalised põhjused, et sa pead mingis ulatuses ennast ikkagi ise rahastama selleks, et välja Samas minna. Ei saa me jätta tähelepanuta seda osa noori, kes ei lähe välismaale õppima, vaid kes lähevadki teadlikult tööd tegema, mis on lihtsalt paremini tasustatud ja lähevadki mõttega mitte tagasi tulla. Et Siim, mis motiveerib ikkagi seda noort? Miks ta läheb ära ja kuidas seda suhtumist muuta? No see kindlasti ei ole ainult ühte konkreetset motivatsiooni, aga ma võin rääkida samamoodi. Mulle ka kirjutavad inimesed ja suhtlen ka vahepeal tulevad isegi baaris rääkima. Üks konkreetne juhtum oli näiteks... Ma ei käi baaris, jah. Seda küll, aga samas Margus Tsahkna, kui ta tegi oma kampaaniat Tartus, siis ta tõepoolest käis küll baarides ringi ja Võib-olla mõjuks see noortele? Ei, see ei olnud isegi nagu see, et nüüd niimoodi riigikogulased peaksid sunniviisiliselt nagu Juku-Kalle käima ja tutvuma inimestega. Aga pigem ma tahtsin rääkida sellest, et kui sa oled vene noor, kes on lõpetanud näiteks meditsiini ja sul põhimõtteliselt on võimalik minna Soome ja siin sind ei võta keegi omana. Sa ei ole nagu tegelikult väga paljude inimeste jaoks oma. Sa oled kuidagi ikkagi pisut võõras. Siis kui sa lähed ära, ütleme Soome, siis sa tead, et sa oled immigrant. Nemad teavad, et sa oled immigrant ja kõik on väga rahul ja nagu selles mõttes, et tunnetavad nii-öelda oma positsiooni ühiskonnas. Või see, kui sa oled üles kasvanud maal ja õpidki mingit puidutiskleriks või mingiks muuks asjaks ja su ettevõtte pannaksegi kinni, kuna tootis siseturule ja enam ei ole nõudlust. Ja sa lähed Soome ja sa tead, et sul on vähemalt võimalik oma perekonda üleval pidada mõne aja pärast võib-olla leiad endale mõne Kaisa või mõne muu toreda inimese
sa ei hakkagi tagasi tulema sellepärast, et sinna, kus sa ära läksid, ei ole tegelikult enam mitte midagi alles jäänud. Seal võib olla küll mõni lasteaiakoht, kui seal kuskil kaugel on mingi asi olemas, aga kogu seda muud sotsiaalstruktuuri tegelikult ei ole. Või kui me räägime Erasmuse tudengid, siis tegelikult need ei ole need inimesed, kes on meie jaoks kadunud. Inimesed, kes ära lähevad, on hoopis teist tüüpi inimesed. Et Erasmuse tudengid on selles mõttes, me võime täiesti rahulikult 2 korda rohkem sinna raha alla panna ja kohustuslikus korras umbes saata kõik minema. Ja nad tulevad tagasi, sest nende kogu sotsiaalstruktuur tegelikult on suuremas jaos ikkagi siin. Need, kes ära lähevad, on need, kes on nagu teinud endale teadliku valiku, et jah, ma võin siin nagu 10 aastat piinelda ja lõpuks saada mingi korteri laenu ja siis nagu veel mõnda aega piinelda lastega. Aga kui ma lähen sinna või teise kohta, et siis ma olen kas mingis korteriühistus või mul on juba võimalik osta mingine odav mingine maja või ma tunnen ennast selles mõttes inimesena või me räägime geide õigusest näiteks, mis tunde tekitab nendele 2% Eesti elanikkonnast see, kui Taavi Rõivas nii-öelda tulevikku vaatav uue generatsiooni inimene ütleb, et ei, me ei kavatsegi rääkida partnerlusseadusest ja umbes minu nagu sellel valitsuse ajal, mis mul siin aasta aega on nagu ette jäetud, või siis sellest, et kui meil on täiesti arvestatav kanepikultuur näiteks, siis täiesti nagu mingit arutelu selle üle, et kas peaks kuskil kunagi legaliseerima või millise käibe see tooks näiteks juurde turismiettevõtetele või millised liikumist soodustaks või seda, et Ida-Virumaal on suur Sankt-Peterburi on ligidal ja nende huvitatus oleks tegelikult see, et me saaksime mingi lihtsustatud korras piiriületuse ja oleks võimalik ehitada sinna üles sanatooriume ja pakkuda seal venekeelset teenindust ja saada tegelikult endale see nagu maksutulu, mis on iga aastavahetusel, kui kogu Tallinn on üle ujutatud siis nii-öelda okupantidest. No kõlas väga palju edasiviivaid mõtteid, aga siin sa mainisid ka venekeelset elanikkonda. Ma küsin siinkohal, millise probleemi lahendab 47 000 hallipassi omanikule kodakondsuse andmine lihtsustatud korras? Ennem tänast saadet vaatasin veel kord igaks Statistikaamet üle, nüüdseks on neid alles jäänud ainult 45 000. Vahepeal on Statistikaamet oma avaliku andmebaasi uurinud. Mida see lahendab? See lahendab seda, et kui ma rääkisin kõige alguses omanikutundest, sellest, et see on nende riik, et neil on sama värvi ID-kaart ja samad õigused kui eestlastel, siis kui neil kui sa tunned, et sa ei pea nagu 4 nädalat ootama mingis viisa järjekorras, kui sa tahad sõita, ütleme Indoneesiasse kuhugi, sa oled selles mõttes sama võrdelises kohas, kui sa näed ühte esimest hartalast ministrina, näed sellist uuenduslikku poolt sellest, et ka niivõrd suurele vähemusele siin tegelikult jääb ruumi ja nende teistsugusele maailmapildile, nende kohati võib-olla mõnda muud ajaloo seika ülestõstvale minevikupärimusele jääb tegelikult selle nii-öelda alternatiivse, mitte selles mõttes, et nad ütleksid, et ma ei tea, holokausti ei olnud või midagi sellist, aga ma räägin selles mõttes, et see, kus sa nagu tähtsustad mingit asja või nagu tõstad esile, et mõlema poole vanaisad võib-olla võitlesid üksteise vastu, aga nüüd meil on ühine kodumaa, mõlemad on siin sündinud ja lähme siit edasi, siis see, kui nad oleksid kodanikud meie kõrval, see, et nad lihtsalt ei ole siia sattunud ja on sunnitud siin elama, vaid tegelikult Eesti riik arvestab nendega ka kodanike, arvestab nendega ka Riigikogu valimistel, arvestab nendega ka nii-öelda selle poliitilise mõju osas, on tegelikult see, mille pärast ma arvan, et need 45 000 võiksid saada ka lihtsustatud korras. Liisa, kas te nõustute või vaidlete vastu? Ma nõustun täiesti selle seisukohaga, kui sa nimetasid, et noortel, vanadel on probleeme sellega, et nad ei tunne ennast siin inimesena. Ma tean ka seda, mis tunne on, kui te lähete tööd otsima ja teie peale vaadatakse niimoodi, et mis mõttes, et kus teie CV on ja kus on teie 20 eelnevat töökohta ja miks te seda ei oska ja toda ei oska ja siis öeldakse veel lõpuks halvasti ka, et meie suur viga, mida me teeme, on see, et me ei oska väärtustada või me piisavalt ei väärtusta neid inimesi, kes teevad lihtsaid töid, ükskõik mis põhjusel. Aga selle üle tuleks kahtlemata käsi plaksutada ja tunnustust avaldada, kui keegi läheb ja teebki hommikul vara bensiinijaamas neid vorstikesi, mis saia sisse pannakse ja saab selle eest küll väikest palka, aga ta teeb midagi väga olulist, ilma milleta absoluutselt ühiskond ei toimiks või töötab koristajana või ükskõik millena, et ilma selleta ühiskond ei toimiks. Ma absoluutselt ei nõustu terve rea järgmiste argumentidega. No ma ei tea, kanepi arutelu.
kanepi arutelu on mitu korda olnud. Meile tulevad arstid, kes toovad konkreetsed näited, meile tulevad teadlased, kes on seda valdkonda uurinud ja ütlevad, et kanep on tee kangemate narkootikumide juurde. Jah, ja me ei legaliseeri seda. Sellepärast, et meile spetsialistid ütlevad, millist tohutut kahju see tooks. Aktsiisitulu alkoholist aktsiisitulu tubakast on kordades väiksem, kui on alkoholi või tubaka kahjulikkus ühiskonnale tervikuna, et me oleme tugevas miinuses. Meil on see kogemus olemas. Nüüd, mis puudutab seda kodakondsust ja seda omanikutunnet, ma küsiks siis seda ka, et miks siis näiteks Rootsi ja Soome ei omanikutunde loomiseks ei anna lihtsustatud korras kodakondsust. Ei anna tegelikult ükski Euroopa Liidu liikmesriik. Ammugi mitte ei anna meie idanaaber. Kodakondsuse saamine eeldab ikkagi inimese enda poolset mingisugust panustamist. Sa pead elementaarsel tasemel õppima ära keele või sa pead ühte või teist asja tegema, mis ei ole ülemäära palju nõutud. Paljud eestlased lähevad teistesse riikidesse, saavad teiste riikide kodakondsuse, õppides selle keele ära, täites neid kodakondsuse nõudeid. Et ma tõesti ei arva, et elementaarne eesti keele oskus kodakondsuse saamisel oleks nüüd tohutult ülepingutatud nõue. Kuidas, Mihkel, sina seda kommenteerid, et meie lõimumise eestkõneleja ise vene rahvusest, Sergei Metlev on ka samuti öelnud, et kodakondsust ei peaks jagama nagu õhupalle supermarketis, et kas sa vaidled vastu? Kodakondsus tõepoolest ei ole selline asi, mis on võrreldav õhupalliga supermarketis, et kodakondsus ikkagi eeldab mingisugust teatud lojaalsust sellele riigile, kus sa elad. See tõepoolest eeldab sellist, nagu ka Liisa enne mainis, elementaarset riigikeele oskust näiteks. Et ma arvan, et Eesti ühiskond kodakondsuspoliitika aluste muutmiseks täna veel ikkagi täiesti valmis ei ole. Mis puudutab kanepi legaliseerimist, siis siin ma olen ka Liisaga nõus, et ausalt öeldes, kuigi ma olen liberaal, siis ma arvan, et on mingisugused teatud asjad ikkagi, mille eest riik peabki inimest kaitsma. Ja ma arvan, et kanep on küll üks neist. Ma ei tea nüüd Liisa seisukohta, aga mis puudutab sooneutraalset partnerlusseadust, siis minu arvates selle puhul on tegemist täiesti mõistliku algatusega, et mina kirjutaks sinna küll kahe käega alla. Aga mis puudutab veel Eesti ja Vene noorte vastandumist, et mulle tundub, et seda vastandumist on jäänud vähemalt jällegi Tartu kontekstis, võib-olla siin inimesed, kes elavad või resideeruvad põhjalikumalt Tallinnas, oskavad Tallinna kommenteerida. Ja lihtsalt üks väike märkus, et tegelikult vene noortel haritud vene noortel, kes on õppinud ära ka eesti keele ja näiteks omandanud eesti keeles haridust, aga samas on neil suus ka vene keel väga puhtalt, et tegelikult on neil tööturul väga tugev konkurentsieelis. Sellepärast, et vene noor, kes räägib eesti keelt, räägib nii vene kui eesti keelt, aga olgem ausad, ega eesti noored kuigivõrd vene keelt ei räägi. Ja selles suhtes haritud vene noortel on Eesti noortega võrreldes päris hästi. Kitsaskohti on kõlanud laua taga praegu palju, aga mul oleks küsimus suurele ringile. Kas te põhimõtteliselt nõustute või ei nõustu, et meil on Eestis täna vaja suhteliselt kiiresti leida mingisugune moodus, kuidas kõnetada noori neile omasel viisil. Kui me jätame praegu kanepi legaliseerimise kõrvale, see kindlasti kõnetaks väga suurt hulka noori. Aga kuidas moodi neid kõnetada, mitte jätta tähelepanuta? Et kas on see probleem nii suur, et jookseb Eesti tühjaks noortest või ei ole? Brit? Jah, siin on kindlasti jälle mitu asja, et siin ühte kindlat lahendust ei ole. Aga on kaks asja, mille peale küll mina olen mõelnud ka seda elamisväärse riigi teksti koostades, et mis oleks need kaks sihti võib-olla, mis mina võtaksin kõige tähtsamateks hetkel. Et kui me mõtleme, et kes seda riiki üleval peavad, siis tooksin esile perekonnad ja ettevõtjad. Üks siht võiks olla see, et mitte Eesti 5 kõige rikkama riigi hulka, vaid Eesti 5 kõige lapsesõbralikuma riigi hulka. Ja seda mõtet on tegelikult väga paljud poliitikud ka toetanud ja avaliku arvamuse liidrid, kes on siis leheveergudel sõna võtnud, et see rikkus ei ole asi iseenesest, vaid asi on selles keskkonnas. Ja see keskkonna loomine omakorda, kui me nüüd mõtleme, et kust tuleb see maksutulu ja millest me oma avalikke teenuseid üleval peame, siis
siis ettevõtluskeskkonna kõikvõimalikud lahendused, mis teevad seda igatepidi paindlikumaks ja sõbralikumaks ja soodustavad kõike seda, et inimene võtaks ise tõesti midagi enda kätesse. Noorte ettevõtlust ja startup'e, kõike seda soodustatakse, aga kas on meil mingisugune selline suur hurraa, mis on veel avastamata, millega me saaks noori kõnetada? Jah, no tegelikult see eelnõu kõlas juba ju täiesti nagu Reformierakonna poliitika. Et keskendume selles suhtes lastele, peredele, vanemahüvitis, lastetoetuse tõus ja ka ettevõtlikkus, et tõepoolest, et ega ilma ettevõtluse soodustamiseta maksutulu ei teki ja midagi liiga palju paremaks ei muutu. Aga kui me räägime Eestist kui ettevõtja sõbralikumast riigist, siis kui vaadata, kui kerge on Eestis luua ettevõtet, isegi ilma algkapitalita, kui lihtne on tegelikult ettevõtlusega alustada, kui on ainult hea mõte või idee. Et ma arvan, et selles suhtes me oleme ka ikkagi Euroopas ja ka maailmas juba praegu täitsa esirinnas. Küll nüüd erinevad tõepoolest ettevõtlusinkubaatorid, erinevad sellised kohad, kus noored saavad koos käia, arutada, üheskoos tekitada uut väärtust, erinevad startupide toetamine, et see on kindlasti see, millega tuleks tõsisemalt tegeleda. Hea vaataja, meie toimetaja Jakob käis Tallinna tänavatel inimestelt, sealhulgas noortelt inimestelt uurimas, mida neil on elamisväärseks eluks vaja. Me vaatame klippi. Arvates Eesti on elamisväärne? Ma arvan kindlasti. Eestis on hea sündida ja surra. Aga kas Eesti ühiskonnal on midagi puudu või midagi viga? No ma ei tea ühiskonda, kus millestki puudu ei oleks. Ühtsest, sellisest vaimsusest. Palgasüsteem on nagu imelik asi. Palgatast tuleb olla natukene palju. Et ma ei kujuta ette, kuidas miinimumpalga peal nad suudavad ellu jääda. Soovida suuremat, kui me suudame realiseerida. Kõik võiksid nagu rohkem olla tolerantsemad. Aga tulevikus ei näe, et läheks ära või? Võib-olla ainult siis, kui ma soovin kuskil edasi õppima, kus tööle minna, aga... See on ja jääb minu kodukohaks. Mul on kindel plaan minna välismaale. Mina lähen juba järgmine aasta ära. Sa palgaga oled rahul? No mida suurem, seda parem. Ma tuleksin toime kuskil 600 euroga kuus. Kuni mingi 800 eurot, kuni 1000 eurot, ütleme ma. 3 nulliga võiks ikkagi olla. Kuidas on selle palganumbriga? Kas see võiks olla üks motivaator, mis noori siin hoiaks? No, palganumber kindlasti on noori inimese jaoks üks motivaator ja kui me vaatame ikkagi palgadünaamikat, siis palgad on tegelikult Eestis pidevalt tõusnud ja eelmise aasta detsembris jõudis keskmine palk vist isegi üle 1000 euro. Et selles suhtes palk kindlasti on. Liisa, kas noor inimene saab midagi täna ise ära teha, et tal siin 10 aasta pärast, 20 aasta pärast oleks parem elada? Et me võime kurta selle üle, et me hakkame järjest rohkem pensionäre, vanureid üleval pidama. See on paratamatus võib-olla tõesti ja peale selle, et hakkame nüüd kohe lapsi sünnitama, mida saaks noor inimene kas või mõttetasandil ära teha? Tööd tuleb teha. Ühtegi teist vahendit elu paremaks tegemiseks mina ei tea. Raske koht on see, et alustada tuleb madalalt. Alustada tulebki esimestel töökohtadel pakutakse vähepalka, siis liigud aegapidi edasi ja midagi ei ole teha. Tükk aega võtab see aega, kuni sa edasi liigud. Et ma ei tea, mul olid ka esimesed töökohad, olid koristaja ja lastekasvataja ja nõudepesija ja nii edasi, et siis võttis väga pikalt aega enne, kui ma kuskile kõrgema palga peale jõudsin, aga see palk on küll alguses väike, aga et see noor inimene üldse tahab tööd teha, edasi liikuda, ennast arendada, ka sellest tööoskustes arendada. Selles, ma ei tea, kas selle nimi on sallivus või lihtsalt vaimustus noortest inimestest, kes siin on ja tegutsevad. On kätte jõudnud aeg, me võtame otsad kokku. Kuidas moodi kõlaks saate juhtmõte või kuldmuna, kui see oleks nüüd teie teha? Millal? Ja just nimelt, millal ja kuidas saab Eestist niivõrd elamisväärne riik, et siia tuldaks, mitte ei mindaks ära? Kiire kommentaar, Mihkel. Ma arvan, et toetame noori peresid, suurendame noorte võimalust õppida,
suurendame noorte võimalust lapsi saada ja suurendame noorte võimalust ka ümber õppida. Sest tänapäeva ütleme, tööturg ei toimi enam nii, nagu tuli 10 või 20 aastat tagasi või 30 või 40 aastat tagasi pigem. Et inimene läks kooli, õppis endale ameti, siis lõpetas kooli ära, töötas sama koha peal. Et ütleme, ümberõpe, selle võimaldamine ka on kindlasti üks märksõna, mille võiks. Siim ja Brit, teie tähetund? Siim on nüüd pidanud pikalt vait olema, et oled hetke veel, vabandust. Et üks asi näiteks, mis minu jaoks on väga oluline ja mis on ka kindlasti üks motivaatoreid, mis paneb Eestit armastama võib-olla teistmoodi, kui lihtsalt mõtleme, et mul on siin ainult töö ja võib-olla ma saan siin lapsed ja mul on siin vananev perekond. Et see on kogukondlikkus. Et mina ise väga hindan seda, kui sa teed oma kogukonnas mingeid asju kaasa. Et ise Kalamajas elades, siis seal on nagu tohutu rõõm näha seda, et tehakse mingeid asju koos, mingid hoovikohvikud tehakse koos, mingid üritusi korraldatakse koos, arutatakse mingisuguste planeeringute üle. See koos tegemise rõõm, et kui tegelikult hakata juba väga nagu noorest peast, et tõesti ütleme abituriendina või siis ka seal kuskil niimoodi 20-aastaselt kaasa tegema nendes asjades, tegelikult see annab väga-väga palju seda riigi tunnetust või seda sellist ühist hingamist juurde. Ja see võrgustiku kasvatamine omakorda loob selle eelduse, et isegi kui sa käid vahepeal ära, siis sa tahad tulla tagasi. Siim, ühe lausega, viimane juhtmõte. Esiteks, keskmisest palgast on selles mõttes muidugi väga nõme rääkida, et mediaanpalk, mis näitab palju lähemalt seda, et kui paljud inimesed tegelikult saavad mingi raha kätte, on pigem selle sama 600 euro juurdes. Ja kui me nüüd räägime sellest, mis summad noored esimesel juhul tööle minnes on, siis see 3-20 tunnis on veel juba nagu isegi hea sellisel juhul saadud. Ja siinkohal ma tooks esile võib-olla ühe asjana ainsana Saksamaa praktikakohtade tasustamine, kus riik tegelikult maksab siis sel ajal, kui inimene läheb kuhugi ettevõttesse, maksab talle tegelikult sellel ajal nii-öelda palka. Et ettevõtte jaoks ei ole see koorm, nad hea meelega võtavad praktikante, teevad tööd ja riik nagu annab sellel ajal inimestele selle rahalise poole, et nad ei sureks, ei kannataks ja ei peaks minema koheselt siis ka mingile madalale palgale tööle, et miidki raha saada ja kuulata. Nii et noored, ärge kartke ka esialgu madala palga eest tööle minna. Tänaseks lõpetame, aga fookus on teie ees juba 23. aprillil ning sedapuhku ei saa meiegi mööda Ukraina kriisist. Me räägime infosõjast, me räägime senise maailmakorra lagunemisest ja püüame vastata küsimusele, mis mõlgub suure venna mõtteis Peipsi järve taga. Avalda arvamust meie Facebooki lehel ning küsime sinu küsimuse meie järgmise saate külalistelt. Aitäh!